Mae realiti rhithwir yn ffordd dda iawn o helpu cleifion i ddeall eu cyflwr clinigol. Mae hefyd yn helpu clinigwyr i ddadansoddi cleifion a rhoi adborth iddynt. Mae'n eithaf diddorol cyfuno realiti rhithwir a dadansoddiadau symudiad, cyn dangos eu symudiadau i'r cleifion ar sgrin amser real, neu mewn cyd-destun gêm. Mae Mohammad yn gweithio mewn labordy gwych, wedi ariannu gan Arthritis Research UK, yn helpu cleifion a chaflerau ar y ben glin i wella eu gweithgareddau swyddogaethol. Mae bellach yn datblygu technoleg symudol i'w defnyddio mewn arfer clinigol, yn seiliedig ar ei 10 mlynedd o ymchwil yn y labordy. Mae hyn yn gyffrous iawn a bydd yn helpu'r GIG i gynnig triniaeth well i gleifion. Ar ôl teithio o'r dwyrain canol i Asia a wedyn i Ewrop, mae Mohammad yn falch ei fod wedi gallu setlo'n dda yng Nghaerdydd, fel aelod Rhyngwladol o'r staff. Mae ei deulu'n hoffi'r ddinas hefyd, sydd wedi ei helpu i ddatblygu yn ei waith.